Кӑҫал Шупашкарта 325 пин тӑваткӑл метр пурӑнмалли ҫурт хута ямалла. 125 объект хӑпартма ирӗк панӑ. Хальлӗхе палӑртнин 30 процентне кӑна пурнӑҫланӑ-ха. Пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва тӗп хула администрацийӗнче тишкерчӗҫ. Ҫуртсем хӑпартассипе тӗп хулара Честр Инвест, Старко, Мастерстрой пӗрлешӳсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра уксахлакансем те пур. Унашкаллисем ӗҫе вӑхӑтлӑ вӗҫлеччӗр тесе Шупашкар хула администрацийӗ тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Паянхи куна 11 ҫурта хӑпартас енӗпе палӑртнинчен юлса пыраҫҫӗ. Вӗсенчен улттӑшӗ Сад микрорайонта вырнаҫнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара пайташ енпе хӑпаракан ҫуртсем тӗлӗшпе улшӑну пулать. Саккунпа килӗшӳллӗн предприятисен ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлемелле. Тӗслӗхрен, алӑра проект докуменчӗсем пулмалла, ҫурт-йӗр хӑпартассипе 3 ҫултан кая мар тимлемелле. Ӗҫ тума шанса панӑ банк та ҫирӗп пӑхса тӑрӗ. Вӑл килӗшӳсене, счет-фактурӑсене, тӗрлӗ енлӗ акта тӗрӗслесе пырӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене хваттер туянакансене хӳтӗлес тӗллевпе пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.